Assalamu alaikum, aijja Marcor 10 tarík, 2025. RRB Arkanor hóbor loi aiccí Arman Khan. Onorá hóbor hoilé tulí diyé dé nomborot hoi faribá. Abasore gufon raká zaibo. RRB Arkan Facebook page ore like, follow, share gorí rakó. Hóbor ókkol héntuo sai faribá. Kemp in mazé yaba tablet biyari ókkole kempor mazé ocánti foida gorónor fuare fuare Rohingyar maiyafuaindóre yó borbad di félar. Héndilla cúndor cúndor maiyafuain ókkol sai saiyóre hítara tiyare tiyar laloc diyóre maiyafuain ókkol borbad di félar dé héndilla sobut ókkol faa giyé. Yaba tablet biyari híin óilde Abu Sidik, Kemp 8E, Block B, 60 nomboror mazé táke. Ei Abu Sidik ite tiyar laloc di e rifujir kemot maiyafuain ókkolore hon dóronor goríyore duha hotá ókkol hoór, hondilla gorí bírat de híyan. Onorá e voice clip ín fúni só. Voice clip becá becí asé, héçe bútore aijja part 1 hísabe onoráre fúnaiyum dé. Añár boiyosor mazé tuñí arekkán hotá hoiyó dé, ítarattú thiañ asé, ze mone hoó gorí fare, añáráre goittó hottú nan hoiyó diya. Yián zodi tuáñttú mone hoóriya, añí zodi na biccác laile, Kosbazar ekkán dhoóñr mosjid asé, buijjó né? Tuñí sinilé sinit faro, Bodur Bohon hoó diya niki. Tuñí entú zaiba, añíyo zaiyum, dui zone ere zai sabot gorí faijjum. Héille hone tuáñre hóti dóinna goríbar fáñtor no diya. Buzí faijjó né? Tuáñre ar ki hoitam? Eddúr muk buzí no na tuñí. Tar boiyos diya dui nai fúinni to, kaze ocánti laiggé. Bagor udda no dhorai, e no dhorai, se no dhorai. Bos, añáttu adot diya laiggíl, hotábattá hoibolla sailam. Tuáñttú zottu micca no goró no hoiba, somossa nai, fúrai giyói. Eddúr lamba cúra hotá hoilé gom lage, buzí faijjó né? Din tiya zuwa kéla, kéla. Ene time pass gorí diyo na. Buzí faijjó né? Ere ki thiañ foicá diyóre kélar niki zuwa? Cótani totani fúañti táde fúañti, inor fúañti cótani gorí diyo na. Time pass gorí diyé. Boiyos fúni bála bura hoi aiccó na. Ki kemfor mazé bout maiyafuain nai né? Asé, zeén mone hoó gorí fare. Kintu gorór bútore no. Bos ekkán adot dóriya ariya. Tare saite gom lage, tare dekíte gom lage, esi mesi diya, buzí faro to tuñí. Tore torgán cúndor gorí video gorí dite hoiyé dé, tui bura buri hodún diye, er hocca diye, er kene de, torgán diye asé na. Tor kitabot no táile no dibi diri, somossa ki? Buijjós na? Tor kitabot nai hoór to. Biccác laile ekzone ekzonttu video no aró bout kessú diya foribo. Ar keditam bon no dini, hotá no dóro de maincór loi hotá no hoó de. Añára hono ekkán hoilé yián mana foribo, no manile héilla de ekkán video maigge de no dór de na. Kessú no ká hoór kene? Waalaikum salam, asóle ki hoór? Toi gom to, to ratiya kol baijje de, tara mamma tara mobile ot balance sainne. Oi, light na. Ere kol baijje, kol baijje. Ekla filese. Ere baijje bile ami nerat accílum, Selim bái zonno dahá gorí ana. Kol baijje. Toi fare fani loi gusol goijjilum ba. Selim bái thánda laiggé na. Hombol dol laiggíl, hombol dol na berai na gilum. Yaba biyari ókkol e dóronor Rohingyar noujuwan ókkolore luksan gorér, ar maiyafuain ókkolore luksan gorér de. Zodi se ei hítarar hotá mutabek no manile, bout kisimor domki ókkol de, kiyólla hoilé yaba biyari ókkolottu hátiyar ókkol táke. Zendilla niki goto furu Marcor 8 tarikor din ratiya Camp 8 mazé gulaguli goríyore ekzon maincóre moot goijjé, tinzon maincóre zohóm goijjé. Ehón refugee camp or mazé adom códoijja ódde WYBR e dui kisimor maincór becá-becí dobdobani solér. Tiyar pawar loiyóre hítara kempor mazé úlustul gorér ar Rohingyar maiyafuaindóre borbad der, Rohingyar tonzim ókkolór nam borbad gorér bóli refugee ókkolé RRB mazé hoóiyoré aiccé dé. E WYBR ókkolé kessú kessú tonzimor manúic ókkol tiyar lalóc diyoré keraiya gorí refugee kempor mazé ocánti foida gorér, zendilla niki goto fóre goijjé. Mamala híyanor mazé maincór moot óiye, zohóm faiyé, noiya manúic cúdun hosúrbon boni giyói, óiya manúic ín aijjó azadir sáte soli farer. Mog bagi ókkolé boóut torika loi Rohingya zatire nizor decóttu neolai dibálla cesta gorédde héçe, e dalal ókkolóre dóriyoré Busidongor saidottu becá-becí Rohingya ókkolóre Mongdu há saide foóñsai der. Kintu abar Bangladecór mazé foóñsibálla rasta kúli der. Yar bútore 200-300 or uore Rohingyare Mog bagir loi taalluk asé dé e dalal ókkolé Mongdur hé saide aníyoré Bangladecót foóñsaibálla kucíc gorédde híyan hóbor faa giyé. Busidong cóororé Rohingya nai dé zaga banai félaibálla Mog bagi ókkolé kucíc gorér. 1942 or age Kiyokto, Fattorkilla, Momra, Pokto, Mebong, Punajoing, Rasidong elaka íinor mazé becá-becí Rohingya ókkol accíl. Kintu 1942 or haçahaçir mazé kule Rohingya fúraiyóre Busidong Mongdur mazé aigiyói. Ehón Busidongottú yó Rohingya ókkolóre háli gorí félaibálla Mog ókkolé kucíc gorédde bóli saásita gorí ókkolé hoór. Ehón Busidong cóorottú 300 or uore Rohingya ókkolóre Mongdur mazé ainné dé hín ezzonor matá gona 5 lak tiyar dóre loiyóre Mongdur uttore Nainchong foijjonto aní diyé. Héntu abar 3 lak tiyar dóre loi Bura Sikdar Farar héçe foijjonto aní diyé. Héntu abar Bangladecót foóñsaibálla kucíc gorér bóli zana giyé dé. Mog bagi ókkolé Haindá Farar 5 nombor gáñthire kobza gorónor baade Busidongor rasta kiliyar ói giyói. Ela dóri garí bóri bóri Rohingya ókkolóre Busidongottú Mongdur mazé aní foóñsai dette. E Mog ókkolé aste aste Rohingya ókkolór abadire fúrai féladde. E Mog bagi ókkolé beza zulúm goríbou dé híyanor dhoore Rohingya zuan ókkol dec sáribolla mozbur ói giyói. Kessú Malaysia zai lagiyó, ar kessú Bangladecót aibálla mozbur ói giyói dé. Eén aní ottór mazé Rohingyar bútore takosor mazé e dana biyari ókkolé adde oinno oinno manúic ókkolé fitna fasad gorí Rohingyar mustakboloré sáf gorí dóngco gorí féladde bóli refugee ókkolé ocántir sáte hoór. Busidong cóorot tákoiya Rohingya ókkolóre mobail fún estemal gorí nofaré fán Mog bagi ókkolé abaró pabondi lagai raikké. Ar kuli dóri dóriyoré ham ókkol gorá badde yián hóbor neeli aiccé. Busidong cóoror mazé zulúm solodde iín duniya foijjonto ai nofaré fán e Mog bagi ókkolé mobail fúnoré pabondi lagai félaiyé. Ar zodi cé héndilla estemal gorédde dekíle mari félaibou ar ziyól dibou, e dóronor dómki ókkol diyóre manúic ókkolóre nizam mari aijjé bóli zana giyé. E Busidongot asé dé manúic ókkolóre ekkán zagar mazé ekkattha gorí baade tarár gairot asé dé mobail ókkolóre sáf gorí hári loi félaiyé. Híyar baade jamar ókkol estemal goríyoré intanet nofade héndilla suroto banai félaiyé bóli zana giyé. Honó maincé sim kard estemal gorédde dekíle 4 bosór ziyól dibou dé héndilla yó tará dómki di raikké. Híyar baade fottogóttu Mog bagir héçe zaiyóre ham gorá foredde yiáno zana giyé. Ehón manúic ókkolóttu honó ham nái, hóros nái, hal nái, cac nái. Duwá bát háito muckil óiye dé thaimor mazé Mog bagir gulami gorá foredde. Endilla rud gat bandíbar nam loiyóre Mog bagiye maincór zobin ókkolóre kobza gorér ar bíça ókkolóre kobza gorér. Endilla gordic hálotor mazé Rohingyare banai raikké. Busidong cóorot soledde zulúm iín duniya foijjonto nofosíballa ítara mobail fún ókkol estemal goráre pabondi lagai félaiyé dé. Marcor 8 taríkor din ratiya Kemit in mazé WYBR Akkasin tará guli salai manúic ókkol maijjé dé híyanor babote hóbor ókkol e Mogor midiya ókkolor mazé becá-becí sáredde híyan dehá giyé. Rifúzir kemor mazé Rohingyar ettefak báñgi zagói fán ducmon Mog bagi ókkolé bout kisimor torika loi hórkot gorédde héçe e dalal ókkolór duara ham ókkol gorábar. Héçe bútore kempor óiya noiya hóbor ókkol e kessú dalal midiya ókkolé lekáleकी gorédde asé. Héçe bútore Arkan Express hoóde híyan asé, ar uggúa Voice of Arkan hoóde uggúa midiya asé, ar héndilla Mogor midiya ókkoló becá-becí asé. Rohingya ókkolóttu ettefak ówa foribó dódde, ducmonor hélaf tíyaibólla toiyari lowa foredde eén ottór mazé. Dana biyari ókkolé Rohingyar ettefakóre báñgito sádde, ar na ettefaki óde héndilla zagar mazé oinno gurúfor manúic ókkol estemal ódde yián Rohingya ókkolla ekkán bicí hótara mamela buli buzí ókkolé hoór. RRB Sóiyod fúner cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.